Jasemet abinong et ke parti hijanang bong dakla media je phase set pen lapu kachipui tadi ini tinggal tang nak hai so tami tumi isi theklong lo mane sipson hanse alam pena posi karbiang long arat aphan isi pene ala media long kangni pine emosional hoi hai son na pene rat engine so mimi poson sonsi umat party pen aplung jui lobon po sona system se ke padam setela kali karbiang long arat aphan kipu kangtung mate kapachini kangtung ala hello mo pen nami tuma presiden nami than lo di fuel nilitum a committee ke seng alam the ka do welang linang than lo 2020 aning kan ausinitum seng lo manja chingri club long ada sinitum seng lo lapen tu 2020 yang bong pen nilitum acik lo jon wang le itum ke mai pidu ponverna di fuel iki lapen kopia positum acik lo jon wang itum mai pidu ponverna kok ma itu ma parti ke aki milang lapen itu ma committee mata itu mane members ta du ilang open ajok situm acik lo jon wang meeting do ponang ko sindum cerai pon lo la sini tum calendar fix lo la ke every month 10 acik lo jon wang tarik cap la ke itu meeting do pondom nang posi cerai pon le lo la so pena phini tum je theklong lo arpu ki deng tang tum anda me ja to bang mane mai meeting nang je tong dunde arpu ke claim claim ni tum theklong lo theklong si nilitum phi thuni tum chingwai thulo halasu ahuraban ke kupulo itum la puson ke mai meeting nang se tong dun de kupulo pamasi nilitum kedam tang 10/09/2022 lake adim ke rong mirdan committee holalong hadang itum di fuel pen itu meeting itu hud nitum hadak ceparai lo je itum la pugali lo arpu dodong atum mai meeting nang gidun de kaching wai long ke wang we ke itum la ke chok si pigalam lo posi jok non ciklo jon thomang bong meeting nang se tong dun de pinabang phu abang phie phan ke itum arpu le dodor sta pasun dena athema APHLC long non BJP bena chi opik lo ke wang atum do pik la pen congress bena chi o pen ke wang atum do pik halatum ke leaders a quality atum side lo pen wholehearted pen kame claim je atum si do ulu pusini tum hala so meeting hut nitum chingki chingwai pon lo masi dagrong mirdan community holalong nitum ka chingwai hoda bangke antela so lama bangke itum piniamat ke itum pithir thip nang nelo pusi uthot la 10/09/2022 arni bangke nitum paper kraksi ampar ke uthot a meeting ahut 10/11/2022 lake ladak adorso committee holalong si nilitum peman ponlo LA meeting ama hala so hoda bangke resolution endelo nilitum resolution endelo amasi komada bang pu abang PC meeting nang edun dema labang aphan ke itum arpu penstame pison pona usin itum keceraya teng pen hala sorni pen itum la LA committee pen hoi pen sin itum ceparai pen anke non 2020 acik lo ke 11 adet ke lagi nitum ke every month 10 lo meeting itu la se hala suarni pen nilitum alang ni phan lo ke pale ke parnisi 20 arni sinilitum pele lo pulo de ladak ciklu jon ko ando lo nang litum hisab tha di rakat ha 7-8 months 7-8 months tamane nitum ke lang lo je alang li meeting wang hi mene palam le kata wang wedel
lasi niligi pui pu bangke da karbiang longa rat APSLC paningi je tiara do anta mane ningi bidam nang jia lama vela ke di fuel e alam la pen pini nang letum true media hoi pen letum APSLC ke kroyara panchuning rilo la ke thang iningi bidam nang jia lam ta ve la pen thang iningi solam ta ve apen la ke ICLA long thirkluk nang ji a committee la pen te in tangkring nang ipu a phansini letum la ke klempon la pen alang li phan party ben leke sor plot kali party ben leke out kali la si mane arpu pen bang apel la tasipson han sedet kali hadak media thengno dolang edi kening je mane waiting list dolang pe hedi dota dolang athe pichoi boma di arpu ke rai krem lo ni kan ni thom na meeting wa ngoi bolo de lage ku pu si lage ke je plang lang ma lage party ang tang lang ma Enge MP election yang nangali lo ke mati di ho lasi nili tum la bangke claim nang kok ama non ka ceplang thu kamang hu thu men nai abangke la BJP IT cell tu bang hadi ho amek jang tek the anu jang tek the jab ta chu ta tek bang be mat social media long hangjo le dak du ke ho do pek da ho nili tum check lo hadi ka do ka BJP IT cell lum senang chonpa lasi la ke APSLC apa ning aja tiara tu manghunang ne pen hala pini da komen ke tok do pik ho hala hai an setami la bangke itu manghudam nang ne lo lasi alang li meeting nang aja tong tu nili tum la register do da la ke nili tum attendance register lo la di fuel e lo attendance register lo la soteng benili la kha et lo alang li ningkan ke thom plengchen lo ningkan ke thom bolo te cheklojon thong kebra throk cheklojon thong kebra throk angbong ben alang li meeting nang ke tendun vice president bang sipson hanse bang cheklojon phowe bolo te ningkan isielong ke peni cheklojon ni baksi do chot he di inke alang li ke not vice president la soposi la ke nitomta lang nang kok lo la si arpu pen ke pisu nang kok lo la si lada ining ke oidam nang jadi adi ma be alang ni nang ke tenun adet la hello 24/08/2020 la bangkalang li phan vice president ke bakarni lo asoni dolo 7/09/2020 la ke alang ni nang se tong lo 10/04/2021 alang ni 2001 ningkan ini sinang se tong lo ning whole year pen 2022 ningkan 24/02/2022 la ke hadak kopuni lo phuluni long nang chetong dun lo la pen 11/07/2022 la si laan helo lang li nang chetong dun la si lada ke pene central atum phanda ke koya lama be la pen re lada komane phan ning ke oidam nang ji palam ta be jong si APSLC intang nang ji pulote arpu dolor teng aita nang ne lagi pui bangke pen mo pen to ma president ki poson si mane within la non 27 ang bong arpu la tumhan pithu nang ji pulo matidi la ke pasun tang an arputa aku cipithu et nai pulo matidi la bangke nili tum mane kipu kang tu bangke la hello hala a constancy long non sipson hanse bang bisaralam hadak donsuri constancy di donsuri constancy long mai meeting ke dudun kaduk kawe ela pen meeting ka errands la pen LA long ta meeting nang ke dudun kaduk kawe active lu pute laga arpu ka lang nitum siklem long po masih klem long lang lale he asila ke mane phan pek pide ji mane phan pek gi po pek de ji polama velo la pen sokos notice nang pale le de sokos notice nang pale le pin machine li phan arpu penang pasun plot pole he nilitum ladak resolution along ke ilitum sokos notice pidet le arpu pen ing thanang pole ka cerai kali hala sohut labang important u sokos notice pidet le itum arpu pen ing thanang pole ka cerai kali mane sokos notice ta nang ne lo ya ta nang ne lo mane continue batai ke thom jong si alang litum eten tedet
ba jok abang phu abang phile eten te dat posatame ning la cheklo jon thomang bong si meeting che tong de potela bang ke tum ke action bang ke enang ko posip apram bang ke cerai la hello la sila soteng meseni tum ke claim pon la si hala arpu bang posatame alang nitum jong si ke claim thu aku active thu polotela ke kumasi ke claim na lang di ke chipidu ko tum si claim nang ko lage ahok alam lo tame rat inside enon kado be 36 months ang bong pen alang li chekloyon pho an ke mane ningkan ke thomang bong ke chekloyon pho an ke alang li nang attend nun lo meeting ke bak la vp ki pia army pen la si la loisi la pen nilitum mane theklong lo ki jane alang li tum ta hala arta pen langdam lu pulote mane hirilang aposi kamatha pini ke tong thek thelo ta hailo mini la se media theng no dam de ta posi nili tum ta pini media pen true nang le to media hoi pen karbiang longara ra phan nili tum pachini nang kok lo asa binong era bang ke party hi janang bong pen media theng no chipu bang di lage pini si pini ding hak tak ang nak he seta ning oi nang ne ado we karbiang longara tum anda me la so pena joksi APSLC ke chipri phun potang ho peni hiri pota ho puke lage ini ke pokta matha dam nang ni lagi la son la LE long alam pena posila cherso da alam pena pot bangke la ke thang ke hinu le dam di lagi sining bidam nang ni la helo nang tum pan pachini ke